Saluton, jen mi estas denove. Mi... Ok. Estas iom no tempo ekde mi last foje filmis pro universaj kialoj, sed fakte mi provis filmi hieraŭ. Kaj... mi havis kelkajn problemojn. Unue la problemo estis, ke... nu. Due, la dua problemo estis, ke mi... pro tio che mi havas novan parton de mia computilo, mi devis reinstali elŝuti kaj reinstali kelkajn programojn kiel tiu per kiu mi filmas, kaj mi forgesis instali la registritan version, kaj pro tio mi povis filmi nur 30 sekundojn, sed mi ne rimarkis tion, do mi ludis sed ne filmis. Kaj fakte tio estis la unua fojo, ke mi sukcesis al ĉi tiu nivelo. Do mi estis tre feliĉa, sed poste mi rimarkis, ke mi ne filmis ĝin. Do jes, pardonon pro tio. Do nun mi jam scias iomete, kio okazos, sed espereble ankoraŭ estos interesa por vi. La unua problemo antaŭ tio estis, ke... ĉu fakte estis post tio? Mi ne scias, sed la alia problemo estis, ke... mi havis multe da... ups... multe da atento tempo, kiam mi... ok, mi ne atentis la batalon sufiĉe, mi supozas. Ne gravas, mi simple reprovu. Multe da atento tempo, po kiam mi... Luis, mi tiam iras al tia direkto, kaj prenas la... arbestron... tro rapide. Arbestro? Arbre... mi tiam forgesas tiun vorton, mi ne scias kial. Do jes, atentu tempo, kaj post se mi memoris, ke mi devis havi mian registrilon, mian filmilon, programo en alia parto de mia komputilo, en alia hard drive, ol mia ludo. Do nun mi solvis ankaŭ tion, kaj mi povas ludi denove. Kaj espereble tio en ordas nun. Ok, nun mi provu batali pli zorge. Jes, do kion mi volis diri? Mi ne memoras, estis alia afero kiun mi volis diri, sed ĉiuokaze mi venkis ĉi tiujn sagojn. Do tio bonas. Do la venonta etapo estas venki ĉi tiujn virojn, kaj mi rimarkis, ke mi ne bezonas... tio estas danĝera. Mi ne bezonas provi preni tiujn resanigbotelojn purpurajn unue. Mi povas fari tion post mi venkis la virojn, kio eblas nun. Do la muro estas malfermita nun, kaj nun mi povas kontraŭbatali la virojn, kaj ili ne reaperos post morto pro tio. Ok. Ok, mi povis venki kelkajn per tiuj bomboj. Ok, mi ankaŭ rimarkis lastfoje, ke mi ne havas problemojn pri miaj kugloj. Mi havas pli ol sufiĉe. Bove. Jen. Do mi ne devas ŝpari ilin kontraŭ ĉi tiujn virojn, ekzemple. Estas sufiĉe multe da viroj, mi rimarkis ankaŭ tion lastfoje. Estas malfacile venki ilin. Ah, okej. Mi bezonas ĉi tiun por pafi post preter tiuj... Okej. Preter tiuj
No, este escándalo, ¿no? Ah, yo tío. Que mi si mi yo me que la cráneo y que un pa fastidio y viro trafos min de malantao, ¿eh? Charge sectas min. Ok. Bien, tío y viro ya me esas. Venquitai, ancora esas al menos uno en la lia flanco. Bien, eso es tío el torcho que blocas la saga. Ok, bien. Me crees que en un chiu viro estas venquita. Me podrás tranquila preni tion que estas chitie. Me supones que ya me habas tion de mi ai kugloi. Yes, mi rimarkis anca que las fue mine havis mi. No. Anca las fue mi rimarkis que mine trovis novan armilon en de multai. Du multai. Niveloi. Do verschena ocasos balda. Do, nun. La sekvanta problema estas la ovacoj. Mi uzis ĉi tiun kaj la biblion. Ups. Ok, do mi rapide iru, ĉar mi ne jen ili estas. Espereble ili ne trafos min, se mi estas iom proksima, do ili povas facile hazarde trafi min. Estas tri entute, do jam estas du tie. Kie estas la tria? Jen. Wow, estas preskaŭ tiel facile kiel lastfoje. Oh, mi bezonas ĉi tiun. Ahora me empiezo a las chitión. Ok, chumir. Chufi muertos. Me ancora esas travidebla. Ah, se viene plujabas la limpón. Y puedo asusir alianza. Pensas que habla mi empiezo a las feritón. Yes! Bien! Do, prima plitiel anca ocasis tío las fue la tornado ancora restas. Sed jes, nun aperas jam la virinoj kaj la viroj de la malantaŭa flanko. Ĉu la tornado ankoraŭ sekvas min? Ne, sed ja la virino pafas al mi. Do mi devas zorgi pri tio. Nun, estas multe da ili. Ankaŭ tion mi rimarkis lastfoje. Do mi devas ankoraŭ esti tre atenta. Ups. Ne, vi estas tro proksima. Fek. Okay, mi devas provi alproksimiĝi ilin de la alia flanko, mi pensas. Ok, bone. Ne, oh ne. Ah, tiuj kugloj trafas tiel forte. Damaĝas tiel. Multe. Kaj mi ne havis sufiĉe da tempo por malfortigi la virinojn tie antaŭ ol ili jam aproksimiĝis. Ĉu vi rimarkas kiom multe estas? Lastfoje mi havis pli da sukceso. Mi pensas ke mi denove devas provi veni de la alia flanko, sed mi zorgas pri. Jes. Mi maltrankviliĝas pri tiuj kranioj kiuj sekvas min. Jen. Ok, do mi ne sukcesis, sed vi povas vidi ke nu tio estas nun la unua fojo kiam ke mi venkis la ovaĉojn kaj filmis ĝin. Do mi provu denove.